Yeah! Oh mein Gott! Oh. I am first place! I am first place! Yes, I'm winning! Yeah! Oh my god. Oh my, oh, oh, fuck! Oh fuck! Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Ah! Okay. Go let me! No! Oh fuck. I get not the checkpoint. My dick, bro. Get off the way! Ja, nice, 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 nice. Oh no! Right now. Woohoo! Fuck, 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 fuck. Oh! Why? Ja, ech hu grad Fliger plus First Person geholl, also dat ka lusteg ginn. Wow, someone won. Okay, muss ich mein Mikrofon besser regeln. So many choices. Oh yeah, oh yeah. Oh fuck! That was close. oh shit! Oh shit! Oh my god. Oh my god. oh no no no! What the fuck? Oh my god! Oh my You guys god! cannot fly. God damn it. Uh, Just me and you, Lux. Just me and you. Yo, kid. Dat geet awer nach relativ gutt, hä? Like I don't think there's any way to speed fucking or like to get the first place without someone crashing or fucking smashing into something. So ill. Okay, lo kënnt de schwéieren Deel. Obwuel, et geet nach. Fuck, man. Oh, fuck. Okay, okay. I am first place! Fuck you! Why?